Un coq chante, je rêve, et les feuillards agitent leurs feuilles qui ressemblent à de pauvres marins. Ailés et tournoyants comme Icare le faux, des aveugles gesticulant comme des fourmis se miraient sous la pluie au reflet du trottoir, leurs rires amassés en grappes de raisin. Ne sors plus de chez moi, diamant qui parlait, dors doucement, tu es chez toi, tout appartient. Mon lit, ma lampe et mon casque troué. Regard précieux, saphir taillé aux environs de Saint-Claude, les jours étaient une pure émeraude. Je me souviens de toi, ville des météores. Il fleurissait en l'air pendant ces nuits où rien ne dort, jardin de la lumière, où j'ai cueilli des bouquets. Tu dois en avoir assez de faire peur à ce ciel, qu'il garde son hoquet. On imagine difficilement à quel point le succès rend les gens stupides et tranquilles. À l'Institut des jeunes aveugles, on a demandé « N'avez-vous point de jeunes aveugles ailés ?» Ô bouche, l'homme est à la recherche d'un nouveau langage, auquel le grammairien d'aucune langue n'aura rien à dire. Et ces vieilles langues sont tellement près de mourir que c'est vraiment par habitude et manque d'audace qu'on les fait encore servir à la poésie. Mais elles sont comme des malades sans volonté. Ma foi, les gens s'habitueraient vite au mutisme. La mimique suffit bien au cinéma. Mais entêtons-nous à parler. Remuons la langue. Lançons des postillons. On veut de nouveaux sons, de nouveaux sons, de nouveaux sons. On veut des consonnes sans voyelles, des consonnes qui pètent sourdement. Imitez le son de la toupie. Laissez pétiller un son nasal et continu. Faites claquer votre langue. Servez-vous du bruit sourd de celui qui mange, sans civilité. Le raclement aspiré du crachement ferait aussi une belle consonne. Les divers pets labiaux rendraient aussi vos discours claironnants. Habituez-vous à rôter à volonté. Et quelle lettre grave comme un son de cloche à travers nos mémoires. Nous n'aimons pas assez la joie de voir les belles choses neuves. Oh mon ami, hâte-toi. Crains qu'un jour un train ne t'émeuve plus. Regarde le plus vite pour toi. Ces chemins de fer qui circulent sortiront bientôt de la vie. Ils seront beaux et ridicules. 2 lampes brûlent devant moi comme 2 femmes qui rient. Je courbe tristement la tête devant l'ardente moquerie. Ce rire se répand partout. Parlez avec les mains, faites claquer vos doigts. Tapez-vous sur la joue comme sur un tambour. Ô paroles, elles suivent dans la myrtille l'éros et l'antéros en larmes. Je suis le ciel de la cité. Écoutez la mer gémir au loin et crier toute seule. Ma voix fidèle comme l'ombre veut enfin l'ombre de la vie, veut être, ô mer, vivante, infidèle comme toi. La mer qui a trahi des matelots sans nombre, engloutit mes grands cris comme des dieux noyés, et la mer au soleil ne supporte que l'ombre que jettent des oiseaux les ailes éployées. La parole est soudaine et c'est un Dieu qui tremble. Avance et soutiens-moi, je regrette les mains de ceux qui les tendaient et m'adoraient ensemble. Quelle oasis de bras m'accueillera demain? Connais-tu cette joie de voir des choses neuves? Ô voix, je parle le langage de la mer. Et dans le port la nuit des dernières tavernes, moi qui suis plus têtu que non l'hydre de Lerne, la rue où nagent mes 2 mains, aux doigts subtils fouillant la ville, s'en va, mais qui sait si demain, la rue devenant immobile, qui sait où serait mon chemin? Songe que les chemins de fer seront démodés et abandonnés dans peu de temps. Regarde, la victoire avant tout sera de bien voir au loin, de tout voir de près, et que tout ait un nom nouveau.